Kwisigaba sesine socimicibi wombane uninzi lwengingqi ezahlukeneyo kweli zibamnyama iiyure ezimbini esinesiqingatha. Kwesi sigaba umbane ucinywa kathathu ngemini. Kwisigaba sesibini umbane ukwacima iiyure ezimbini ezinesiqingatha kwaye ucinywa kabini ngemini. Iziko liphehla umbane we-Eskom lithi limisele inkqubo yokacimicimi ngenxa yengxaki kwinkqubo yayo yokuphehla umbane. Businesses, they continue to suffer because of Eskom problems. Now, week in, week out, we have a problem in terms of load shedding, and it's difficult for businesses then to operate. Manyano yemibutho yabasebenzi SAFTU ithi Eskom ubeka uqoqosho lweli phantsi koxinzelelo lomandla. In our view, Eskom is very busy. They are destroying the country's economy. They are destroying the jobs. They are making the situation even much more worse than it was already before the COVID. Kungunje amanye amashishini axoxa mphili wumbi. Is going to be costing small businesses their businesses, and that is the critical thing. Is, you know, in perpetuity, the small businesses that are just getting by to have to start running on diesel, if they have the ability to run on diesel with landlords like ourselves. A lot of businesses don't have the diesel backup. Eskom uthi lo cimicimi ubangelwa kukuba phantsi koxinzelelo wovimba wombane kweli ziko.